على ما نوى به شيخنا إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذريته وربات الرحمن العبيد المرسلين بأن الله تعالى هذا كريم تغشى رحمه فينا وسلطان عولي الشيخ عبد القادر الجيلاني وإمام الحرس الشيخ حبيب البسطامي وقطب العلوم الإمام محمد بن محمد الغزالي سيد أحمد الربيعي سيد أحمد البدوي سيد مولانا حبيب محمد بن حبيب عبد الكريم السمان البداني وخليفته الشيخ القطب البلاد محمد الشاذ بن عبد الله بن أبو بكر كلام بيان الشيخ محمد زين العلمي أبو السمد كلام بيان الشيخ محمد نصر الأنوار بن يسلم الشيخ محمد شعراني الشيخ محمد شعراني عبد الباقي قطب الزمن وربي روحنا علي والعلم الشرحات أبي محمد آمين بدل الشيخ صوب البندري الولي مستر الحاج محفوظ من هدي محمد رملي الشيخ محمد أبردان الشيخ محمد ياسين السلفاني السيد من قدمي الشيخ محمد بن علي الملك الحسن وخصوصا العارف بالله العليم العلامة الشيخ عبد الرحمن بن عالم بأن الله تعالى هذا كريم يتغشم رحمه بنا ولجميع مشايخنا ومعلمنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وخصوصا يا الله صاحب الولاية في هذا القرية كله بأن الله الكريم يتغشم رحمه بنا وإلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز الحليم عدد كل حرف كتب ويحسب عبد العابدين وظهر الظاهرين رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. Alhamdulillah, mari kita berdatang bersyukur kepada Allah atas semua nikmat yang diberikan kepada kita, nikmat Islam, nikmat iman, nikmat sehat walafiat, terkhusus nikmat menjadi umat Nabi Muhammad SAW. Dan hari ini kita duduk di majelis ini nikmat besar, nikmat benar. Kita kada tahu bulan depan masih hidup atau kada, masih bisa berkumpul atau kada, masih bisa melihat kawan atau kada. Jadi mudahan berelakan pemaafan zahir dan batin, pulang dari majelis hati lapang, pikiran tenang, mudah-mudahan bahagia dunia, bahagia di akhirat, senang di dunia, senang pula di akhirat, berkat Rasulullah, berkat Rasulullah, berkat Rasulullah, berkumpul dunia dan akhirat, amin, Allahumma amin. Kemudian mari sama-sama berniat di hati sengajaku melaksanakan surah Allah Ta'ala, yaitu untuk menuntut ilmu agama. Jadi bila kita berniat berarti kita menyayangi lawan Rasulullah. Rasulullah menyuruh innamal a'mal binniyat. Jadi gawian itu tergantung terletak lawan niatnya. Jadi bila niatnya bagus, gawiannya bagus, bagus balasan Tuhan. Biar gawiannya bagus, niatnya kadang bagus juga balasan Tuhan. Nah jadi mudah-mudahan kita dididik, dilatih, siapa yang melajari kita Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulun dan guru-guru yang lain menyampaikan, dan ulun pun sama-sama kita mengamalkan apa yang ada dipelajari khusus di dalam kitab kita sini. Selawat tadi telah dibaca, maulid simtuduran, kemudian alhamdulillah makasih jadi kepada buan grup maulid, makasih syukran katsir, jazakallahu khairan jaza, dan Allah membalas segala kebaikan pian balata. Ingat sekalinya. Kemudian selawat dan salam sudah begitu pula kepada para sahabat, kerabat, keluarga ahli bait, dzurriyyat Rasulullah, dan semua orang-orang yang menolong agama Allah yang ikhlas, ihla kalimatillah ila yaumil qiyamah, amin ya rabbal alamin. Oh, adakah ananya? Ada? Oh iya. Iya, ada lagi? Oh iya.
Iya, nung belum siapa sih? Kena sama pulpen lah. Dia artinya kada pegawai aja mau nambah pulpen lah. Kada apa anu pun. Ini mungkin pada saat ini nang anu mungkin belum jadi mama. Satu saat yang jadi mama, jadi nini, jadi dato, jadi cucu. Oh tulisan nini kok, oh tulisan dato kok. Ini wujudan lah. Kenapa demikian? Karena satu saat ada cucu kita tuh kangen lawan kita, sedangkan kita sudah di alam kubur. Lo melihat tulisan nini keganangan lawan nini. Bagus ya karena penting buat penting bungas. Sudah. Ini halaman berapa nih yang kita? Halaman 3 lagi kan? Masih ada lagi kan? Halaman 3 lagi. Oke. Iya, nang anyar kita halaman 3 lagi. Nah. Berapa buting lagi? 2 lagi. Berapa? 2. Dah Bapak, hargai pedoman. Berarti bila kita berkitab, berarti menghargai ulama. Yuhibbunal ulama. Orang yang cinta dengan ulama berarti menghargai dan menyayangi. Jadi kata Bapak, hitam putihnya ada. Berkat kena nang mangarang, berkat kena nang guru-guru atas sampai kepada Rasulullah. Jadi terhubung. Masih banyak lagi. Baik. Ini kita mulai ulang. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala, hukum syarah 5 perkara garis miring syariat. Ya Allah. Hukum syar'i bisa juga, hukum syara bisa juga. 5. Pertama wajib, kedua sunat, ketiga haram, keempat makruh, kelima mubah. Ini supaya tahu kena nang kita belajar sudah hukum akal lewat. Ini karena ini pakaian hari-hari hukum akal nih. Begini, karena hukum akal inilah kita yang masuk di dalam bab tauhid. Apa wajib pada akal? Nah, apa? Wajib pada akal tuh kada terima otak kita kalau sampai Allah Ta'ala tuh kada dah. Kada tuh ada ya, gini. Cuma ini dihafal karena ini gawian hari-hari. Kada terima akal kita kalau sampai Allah itu kada ada. Ya Allah. Hukum akal mustahil dalam hukum akal kada terima pada akal kita adanya, yakni seperti ketiadaan adanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini awalnya wajib itu tiadanya, mustahil itu adanya, kemudian kena harus atau mubah itu di dalam hukum akal diterima adanya dan tiadanya. Itu diringkas, tiadanya, adanya, diterima tiadanya dan adanya. Ini harus dihafal. Namanya komik ini hafal ya Allah. Kada apa. Ini hari-hari pakaiannya. Ini hari-hari pakaiannya. Wah kada terima otak kita mun sampai Allah Ta'ala kada dak. Kada mungkin daun ini bergoyang dengan sendirinya. Tapi guru ada angin ya, walau tanpa ada angin. Kenapa? Kayunya ndak rabah batangnya, ini goyang juga. Artinya setiap apapun nang bergerak mengingatkan kita kepada nang maha pencipta. Ya kalau kada terima kita daun apapun bergoyang mun kada ada nang menggoyangnya. Apa aja orang ada mungkin pang ada api apa kada ada asap gimana kalimatnya lah. Oh
Kada ada asap kah? Kada mungkin adanya asap bila kada ada api. Jadi jangan dibakar-bakar dan jangan membakar orang. Lah, jangan pada panas. Ini nang pelajaran dan lewat kita ingatakan bujur-bujur karena bagamat sedikit demi sedikit karena kita hendak bujur menurut Allah bukan menurut kita. Hendak bujur menurut Rasulullah bukan menurut kita. Kadang nafsu ini merasa bujur seorang, tapi kadang belum bujur menurut Allah dan Rasulullah. Karena yang memberikan keselamatan itu Allah dan Rasulullah. Allah dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu pian catat wujud-wujud keyakinan orang beriman yang membuat selamat dunia dan akhirat adalah Allah dan Rasulullah. Itu di dalam kitab Asmaul Husna tentang nama Allah Al-Mu'min. Nah, jadi orang mukmin itu meyakini yang menyelamatkannya dunia akhirat Allah, yang awam membahagiakannya Allah, yang kau menggembirakan hatinya Allah dan Rasul Allah. Kada sekedar anak, kada sekedar laki, kada sekedar orang lain, kada. Memang ada cerita Allah di sana. Memang ada kisah kasih sayang Allah di sana. Sudah belajar menghukum akal. Kada terima otak kita kalau sampai sidin kada. Nah, maka di dunia ini bergerak dan berdiamnya sesuatu, sidin nang ampun perbuatan, sidin nang ampun afalnya. Kembali kita kepada hukum syar'i atau hukum syara atau syariat 5 perkara. Jadi ada perbedaan wajib pada akal, ada perbedaan wajib pada syara, dan ada perbedaan kena wajib di dalam sifat 20. Wajib di dalam hukum syara artinya barang yang diberi pahala jika memperbuat dia dan disiksa jika meninggalkan dia. Barang yang diberi pahala jika memperbuat dia dan disiksa jika meninggalkan dia. Hebat pengarang nih pian, coba perhatikan kalimatnya. Seharusnya nangka ini, tapi sidin tak memberi paham. Barang yang diberi pahala jika diperbuatnya dan harusnya dan diberi dosa jika meninggalkannya. Harusnya itu kan. Tapi sidin luar biasa. Jadi kalimat dia dan disiksa jika meninggalkannya ini pelajaran. Seharusnya kalimat itu barang yang diberi pahala jika mengerjakan dan diberi dosa apabila meninggalkan. Ketika sidin membuat dengan kalimat siksa, nampaklah arti pahala itu dimaknai dan artinya adalah katanya ngomonglah. Harusnya sidin membuat di sini dan disiksa dan diberi dosa jika meninggalkan. Jadi wajib itu diberi pahala jika menggawi dan berdosa apabila meninggalkan, gitu sebujurnya. Tapi sidin langsung dan disiksa jika meninggalkan. Berarti arti pahala itu apa? Ini dan hanya diberi pahala. Apa garang pahala tuh yang anak-anak? Nah, kada tahu jumlahnya apa ini? Arti pahala itu apa dulu? Arti pahala kayak pian duduk di sini dan setumat duduk nggih, anggaplah setengah jam atau sejam diganti Tuhan. Man hadaral majalis ilm, siapa hadir di majelis ilmu diberi Tuhan afdal, lebih baik daripada sembahyang sunat 1000 rakaat, lebih baik daripada sembahyang 1000 rakaat minan nawafil, daripada sembahyang sunat 1000 rakaat. Pacul itu lagi begulak bedulus sudah. Allahu Akbar. Diwar Allah nih pemurahnya. Berarti arti pahala itu adalah kayak ini jenah lawan dan siksa apa? Ada nyambung kalinya nih. Ada nyambung. Allahu Akbar. Ada nyambung. Ini dikit-dikit kena pahala, dikit pahala cuma ada paham apa arti pahala tuh? Arti pahala itu apa? Kenyamanan,
kan lawanan siksa sakit loh, lawanan sakit tuh Pak. Nah kata di tadi tuh ini sangu bulitnya banyak juga, banyak pokoknya nang kada tahu tuh dikit pahala cuma kada apa-apa ting pahala tuh kenyamanan, kelezatan, kenikmatan yang luar biasa. Jadi apabila wajib itu menggawi nang disuruh, maka diberi kenikmatan garis miring kenyamanan. 6 bulan kan ulun takon nih pulang. Ini ada tahu kan maksud ulun betapa hebatnya pengarang sini langsung membuat siksaan apa lalu nyaman sebujurnya memaham. Seharusnya kan jika sini hendak maulah membuka otak kita, itu barang yang diberi pahala jika memperbuat dan diberi dosa apabila meninggalkan. Kan pahala lawannya dosa. Kalau sini menyebutkan siksa, berarti lawanan siksa adalah kenyamanan. Karena siksa itu sakit. Sakit wujudan tuh jangan digantung di rambut, di kuku aja tuh dicabut coba sakit. Itu siksa. Sakit dari bang. Tapi yang lebih parah kadang luka itu yang mendalam adalah ketika hatinya terluka. Orang tuh kadang tahan menahan tangan luka, batis luka, tapi ketika hatinya luka, tinggi nasi itu ya rasa batuk. Allah Akbar. Ini kan boleh jauh menghina kalau soal sakit hati lah. Orang sakit hati ini wani kena makan sebulan ini kurus karing boleh kayak orang karindangan juga gitu bayang-bayang di mata aja hendak guring ingat kamu, hendak makan ingat kamu Allah gara kawan ini karena gampang yang paling menyiksa itu dan ketika Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi kadang kita kadang mengerti, kita nggak ada paham ketika Allah mendatangkan termasuk ujian dan cobaan kepada diri kita untuk menyadarkan termasuk Allah menyakitkan hati kita. Itu termasuk azab. Allah menyakitkan lewat mana itu terserah Tuhan kadang. Nah, gitu. Oleh karena itu hati itu isi hibah dulu. Hibah mudahanlah isi hati gembira terus. Mudahan ujian dan cobaan mudahan kau dipahami, kau dimengerti dan kita hamba. Ketika Allah mau uji kita, inilah yang jadi belajar tauhid supaya duduk kita bujur jadi hamba, bujur jadi hamba. Kada jadi kalau bang. Mudahan selamat mudahan selamat beratan dunia akhirat lah bujur jadi hamba Allah. Apabila orang yang bujur jadi hamba Allah menerima ketentuan dan keputusan Allah dengan sabar dan redha. Kenapa jadi kau menahani? Kenapa jadi berusaha menahani? Karena menghendaki, mengharap Allah senang. Bila Allah senang, pintu surga dibuka. Itu Pak. Cagar bulikan nih. Kita ini cagar bulikan. Kanu dunia ini pemadaman ya, pemadaman. Bahasa kampung, bahasa ini apa pemadaman? Minggat. Kode Allah. Pengen pintu pemadaman dulang apa? Madam jaya lah. Kalau ya ada bahasa lain. Nah, kita nih di pemadaman. Apa ada di pemadaman nih? Nang kalau dia boleh kain kapan disiapkan? Ini nang bau umrah kain kapan nang dibawa bakas bau umrah ditapas disiapkan. Apa bulu ya? Ayo kada apa-apa. Menjaga bulik itu seorang ya kalau disiapkan di lemari dibersih. Bahkan dianjurkan sehari semalam ini jarak kawat tuh 24 kali ingat mati. 24 yang sejam tuh ingat mati. Mujarab benar kata Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala. Kadada yang mampu nasihat terbaik untuk menyadarkan hawa nafsu kita daripada mengejar dunia kecuali mengingat mati, yang disebut zikrul maut. Seringan-ringannya zikrul maut, seringan-ringannya adalah mengganang kita akan kembali. Ingat mati itu barang sepaling halus sudah ini.
Ya nambah tuliskan untuk mati juga. Mati juga ada orang bisi warung tulisannya tuh mati juga. Ini bujur sidin mati juga. Nah itu. Kenapa menyadarkan nafsu kita, bukan nafsu orang lain, nafsu kita. Nafsu ininya kada hendak mati. Nafsu ini hendak hidup belawasan, ini sebagainya kada. Nah cuma nyawa aja Tuhan biar mengarasi, tapi udah mati ya kan. Artinya sekuat apapun kita mengikuti dunia, sekuat apapun kita memegang dunia, dan kita kada hendak berpisah dengan dunia, tetap ujar Tuhan hendak kada hendak, hakun kada hakun, kuat kada kuat nyawa mengikuti dunia, akhir finalnya nyawa pasti berpisah jalan dunia itu. Biar nyawa kacung barang keyakinan nggih kada hendak berpisah lawan dunia ini, tetap berpisah juga. Orang nang berpisah itulah maulah sakit waktu sakaratul maut. Jadi orang nang maulah sakit waktu sakaratul maut mengikuti dunia liwar bisitnya. Jadi mau ini maaf, minta maaf dulu. Seandainya tangan kita punai kada kuat lagi baik keingkut, kada kuat lagi berpegang-pegang, keingkut parang gugur, keingkut lading gugur, dan keingkut duit bisit benar. Allah melajari dan mendidik. Apa artinya? Sedang sudah memegang dunia. Allah mendidik nafsu kita untuk melonggari memegang dunia, dan mari mengikuti kuat-kuat akan negeri akhirah. Hati mulai cenderung ke akhirah ketika Allah mulai mengirim asam urat. Apa-apa lagi kita? Iyalah, bengkot kadang menggatar, kadang kesamutan, kadang bagus saja. Mulai ya Tuhan ranggangin mengikuti dunia ini, mulai nyawa hakun kada hakun dia nyawa lapas juga kena ujuran. Mulai hati ini jangan pindah keras karena mengikuti. Itu tanda dan ciri Allah mulai melajari kita. Jangan mikirkan sekedar apa obatnya, ada. Didiklah diri kita. Kurang sekedar memandang beruntung, kita juga nang menyandangnya. Kurang sekedar melihat, bujuran. Jadi jangan tapi repot. Ada obatnya, obati. Punya ada dah beranai. Punya ada duitnya ke rumah sakit. Punya ada dah beranai. Bapak dari minimat obati kada juga. Ya Allah. Ini kada apa-apanya kedatang masa mudat sudah ada obatnya, obati. Tapi masih aja gue kada bambian bagus. Mana bagusnya? Allah mulai mendidik dan melajari nafsu kita, mulai renggangkan menggenggam dunia. Jangan tapi erat lagi, karena sebentar lagi genggamlah akhirah. Itulah yang kekal dan abadi selama-lamanya. Kenikmatan di sana dibalas sempurna oleh Allah. Wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Baik dibalas baik, kada baik dibalas kada baik. Apa tugas? Tugas apa? Banyak diminta ampun, banyak diminta ridho lah. Malah nang masih bisi mama hidup nih behiri ulun bujuran tuh. Arti behiri untungnya inya masih. Untung pintu surga tuh dibuka bono banah oleh Allah Ta'ala. Apabila mamanya reda, abahnya reda, hiam sudah. Tapi ini donang belum melaki itu juga. Ridallah fi ridal walidaimun sudah melaki itu, anu reda lakinya pulang. Nah untung banah nyaman masih misi mama tuh wujuran dok. Doakan mansidin kadang aneh. Jangan tapi disakiti hati sini tidak hendak kabul doa menghati sini bilang sakit terus. Nah bilanya hati mama tuh senang gembira, ayo minta doakan kabul insyaallah. Cari caranya, cari jalannya supaya hati mama abah tuh gembira terus-terusan. Nggih sini gembira himungi. Nah udah doakan. Jadi pertama wajib. Jadi wajib itu adalah diberi pahala jika dikerjakan dan diberi dosa apabila meninggalkan, seperti sembahyang 5 waktu. Jadi sembahyang 5 waktu berarti adalah kewajiban kita bertahan sejak akil balik. Akil balik itu kan ya kadang tak paling guna yang di kampung-kampung di pelosok kesian. Kadang warga babang mereka kadang mengerti dan kadang paham, dan kemungkinan menyampaikan kadang kawat tembus ke sana. Itu kesian umat Rasulullah. Kadang mengerti.
Anak umur 3 tahun 4 tahun dipaksa, bahkan 6 tahun dipukuli harus puasa. Abah mamanya kada sing puasaan ini nang locok. Sedangkan si kakak anak ini belum wajib kalau lagi belum akil balik, mamanya kada akil balik lagi tuh berbalik. Sejujurnya mama abahnya nang wajib. Banyak ini masih di pelosok kasihan. Tapi bagus ya bang pendidikannya. Cuma nang salah nih, nang menyuruh, nang menyampaikan, kada hendak merubah dirinya berdulu. Kalau sejujurnya, kayak ini nanti banyu. Nah sebelum dituang banyu ini bujur-bujur banyu. Kada banyu bercampur racun tadi. Apa artinya? Nang memberikan nasihat, bujur-bujur memakai juga. Jangan sampai nang memberikan nasihat kada memakai, nyuruh orang lain memakai. Sama yang munjuk sentar ke orang, seorang bakada, orang tarang, seorang kejurang bang, orang maka meninggalkan sudah. Intinya sama-sama menggawi. Apabila mama menasihati anaknya, mamanya kayak itu juga, nah jangan keluar makai kada bakorudung. Bila ikam kada bakorudung gembira. Ini mama kada bakorudung lagi, baju tangan hendak menjamur ke pasar. Nah, berarti kan kita ngadanya nang berubah, kita sama-sama. Karena menyayangi, mengasihi dan mencintai syariat yang dianjurkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah tuh hendak baratan kita ini selamat, kada ada tujuan lain. Kalau pang bahujung lesan Nabi Muhammad kada. Sidin menyampaikan syariat yang telah diperintahkan oleh Allah agar kita umat sidin ini selamat barataan. Tujuan bila selamat kada disiksa. Nah nyaman berarti. Bila sembahyang 5 waktu berarti apabila sembahyang 5 waktu wajib, berarti menuntut ilmu sembahyang wajib. Apabila sembahyang itu pada saat tanpa wudu, berarti menuntut ilmu wudu hukumnya wajib. Ya kalau belajar berwudu wajib juga adanya. Menuntut ilmu wajib. Thalabul ilmi faridah itu wajib. Bermula menuntut ilmu itu faridatun, fardu wajib ala kulli muslim, atas tiap-tiap orang Islam, laki-laki bini-bini wajib. Nah jadi kewajiban itu sejak akil balik. Mun babinya ini biasanya akil balik berapa lah? 12 adalah. Nah ya tak wajib sudah umur 12. Kemudian yang kedua paham sudah wajib tadilah. Jadi arti pahala tadi kenyamanan. Nah jadi lalu bergairah menggawi itu. Bergairah, kenapa jadi bergairah? Diberi kenyamanan bang. Duduk satu mat ini diberi Tuhan 1000 kali kenyamanan. Wah, makan sate tuh kali lipat 1000 kali begitu nyamannya. Wah ada saya. Di sini ada orang makan kulit rambutan, biji rambutan, lagi kulit durian. Di surga itu kulitnya tuh nyaman kada isinya dong ya. Dilipat akan Tuhan kada ada kesah. Kemudian yang kedua sunat, artinya barang yang diberi pahala jika memperbuat dia dan tiada disiksa jika meninggalkan dia, seperti bersedekah sunat. Sedekah itu ada wajib, ada sunat hukumnya. Ya Allah, ada wajib, ada sunat. Bersedekah sunat berarti apabila kita mau bersedekah sunat ini maka hukumnya adalah diberi pahala. Amun guru bahari ma'arti apabila kada hukumnya kayak inilah bersedekah ini diberi pahala. Bila kada hakon bersedekah bang, bila kada hakon bersedekah sunat nih maka kurang pahala. Nah, itu guru bahari. Ya Allah, artinya kada disiksa cuma pahalanya kurang. Apabila digawi banyak kalau pahalanya, bilanya kada gawi berarti kurang pahala. Nah bagus banget sidin membuat. Nah jadi disiksa lalu lawanan siksa ini kan kesakitan nang kada nyaman, maka berarti lawanannya nyaman. Jadi itu berarti pahala itu nyaman, nikmat nang luar biasa. Jadi jangan kada tahu enak. Mudah-mudahan jadi sedekah ini bagus benar.
lagi bebinian Masya Allah. Nggih, samping kewajiban bersedekah memasakkan banyak iwak ya Allah. Ada tapas macam-macam di rumah nih kesian Masya Allah. Cuma perlu pian ketahui balasan Allah Subhanahu wa Ta'ala, setetes paluh pian mengerjakan untuk taat kepada suami, menjunjung tinggi surah Allah Ta'ala, setiap tetesan paluh pian mengandung satu reda daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hari hujan mulai kada paluhan ya, bunjal dulu kada ini gambaran, artinya paluh kada di balas Tuhan ini. Itu untung nang lama ya paluhan terus. Kadang mesti juga. Kita gambaran ya, gambaran. Ini artinya setiap tetesan paluh diganti oleh Allah di setiap satu tetes paluh pianda. Ikhlas begawi, maka semua itu diberi satu reda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam bahasanya nangka itu, di setiap tetesan paluh seorang wanita yang berbakti kepada suaminya, di sana mengandung redanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dah dua sudah dapat. Banyak lagi. Ya Allah, nang arti sunat nih banyak aja. Arti sunat nih adalah sesuatu nang digawi oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedekah nih macam-macam. Kina di akhirat ada pengumuman bahwasanya siapa-siapa yang bersedekah baju makanya akan berbaju. Nah jadi supan kita di akhirat bila ada berbaju. Lain lawan duit beda. Kalau kita hobi bersedekah duit dibalas Tuhan juga. Tapi orang nak hobi bersedekah baju, maka orang tu berbaju di yaumil qiyamah. Jadi siap-siap. Siap atau artinya siap. Allah ya karena ada panjang umur. Mudah-mudahan banyak umur berdatang, sehat walafiat kamilah, dan disempurnakan segala hajat dan keinginan, dan dijauhkan daripada bala musibah dan ujian nongol-nongol. Mudahan lapang hatinya, lapang pikirannya, dan Allah selamatkan imannya berdatang sehingga hidup beriman, wafat dalam keadaan beserta iman, husnul khatimah bi ghairi hisab. Amin Allahumma amin. Husnul khatimah itu bi ghairi hisab itu tambahi. Kenapa bi ghairi hisab tu kada melewati yang lain-lain lagi. Bi ghairi hisab tu kada pada perhitungan. Sama kayak orang undah hendak bulan sunnah. Dah pian jalan pintas saja. Jadi kada lewat nang ujian menyetir, kada batakon, kada unjuk duitnya sejuta. Nah kayak itu tuh. Bi ghairi hisab tu langsung. Tambah ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah husnul khatimah. Wafatkan kami berada dalam keadaan husnul khatimah bi ghairi hisab. Masuk yang istiqamah hadir dalam majlis, termasuk diberi Allah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala husnul khatimah bi ghairi hisab. Nah mudah-mudahan kau istiqamah kita. Biar aja garing-garing sedikit bawahnya, sakit-sakit kepala untuk libur. Kada tunggu bawa aja. Dia jangan sampai jadi alasan kita kada mengambil warisan dari baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kena ada pengumuman, jadi siapa-siapa yang bersedekah baju makanya akan berbaju di yaumil qiyamah. Jadi penting juga itu perlu. Bila nukar 5 sedekahkan 3 paling kurang ya. Jadi kan mau hibak lemari. Lapah juga pian mangga duit. Pemilih hijau muyak. Iyalah, muyak memilih. Hijau biru hambang taruh bujurannya akhirnya tangan nampak lagi nanti dipakai anu ahok. Ada apa itu bagus, kada kesenurang kisahnya juga senurang, kisahnya dan senurang, hakikatnya tetap dasar kita. Jadi bersyukurlah kita yang telah dibukakan hati oleh Allah Ta'ala, termasuk orang yang hobi bersedekah itu bersyukur. Dasar Tuhan yang menolongi, dasar Tuhan yang membukakan, bukan hebatnya kita, ada dasar Allah yang membukakan hati kita, dipilih untuk hobi bersedekah itu. Dan mudah-mudahan berdatanglah yang orang-orang yang bersedekah ini punai anu as-sakhiyu habibullah, as-sakhiyu habibullah. Kada gampangan orang pemurah itu menjadi kekasihnya Allah, dicintai Allah, disayangi Allah. Al-bakhilu aduwallah, orang pangasit, orang engken, orang barajut kakadut jarak 12 kada titik banyu diganggam. Al-bakhilu aduwallah, menjadi musuh Allah Ta'ala.
Sarah hanya memilih hendak jadi musuh Tuhan kah, hendak jadi kekasih Tuhan kah? Nah, ini kitanya tuh as-sakhiyu habibullah. Maka orang pemurah ini adalah qaribum minal jannah wa qaribum minan nas wa qaribum minal jannah wa bahidum minan nar. Orang nang pemurah itu para lawan manusia, para lawan surga. Ya Allah. Dan jauh daripada neraka. Menasal hadis itu qaribum minallah wa qaribum minan nas wa qaribum minal jannah wa ba'idum minan nar. Orang pemurah itu parak lawan Allah, parak lawan manusia, dan parak lawan surga, dan jauh daripada neraka. Pembalasannya kayak itu juga. Jadi orang nang itulah kenapa orang nang bersedekah itu ditutupakan oleh Allah 70 pintu balanya. Ini jadi kekasih Allah. Kayak itu patuh lawan bupati, beda nyaman ya patuh lawan gubernur akrab mana gitu. Kan aku bisa disilang sidin langsung. Akhirnya patuh. Aidallah qarib as-sakhiyu habibullah. Orang pemurah itu as-sakhiyu habibullah, dicintai Allah, disayangi Allah. Mudahan karena sifat mazmumah nang 10 buting, nang 10 to kena. Nang 10 mazmumah tuh kan tercelak, sifat nang kada bagus, nang tercelak, nang ada di dalam hati kita. Ini termasuk riya, ujub, sum'ah, takabur, hubul jah, hubul mal, hubul dunia, dan seterusnya. Nang paling bawah itu adalah al-bakhil, pangsit. Itu paling bilanya mau ini terbongkaran yang lain. Bilanya itu belum terbongkar masih. Nah, karena Allah Ta'ala pemurah. Allah Ta'ala ini pemurah. Kada bersyukur dijulungi Tuhan juga. Ya Allah. Nah, kita ini dijulungi sidin. Masya Allah. Kada ada hingga hendak makan ada nasinya, hendak minum ada banyunya. Ya Allah. Hendak makan sate ada nang berjual. Kemudian tangan kau menggerak, batis kau berjalan, untung kau berpandang, mata kau melihat, ditolong itu terusan, telinga kau mendengar. Ya Allah. Kadang pandangan di bawah maksiat, penglihatan di bawah maksiat, batis di bawah maksiat, tapi tetap Tuhan unjuki ini nah pelajaran. Undana itihi aja Tuhan pemurahnya lewat nyawa. Unda julungi terus. Mentes hati kita tuh sedekah tuh kayak itu. Namun sekadar orang yang kita kenal, kita sayangi, kita cintai, bersedekah itu biasa sudah. Tingkatannya tuh kayak coba sekali-kali bersedekah kepada orang yang benci lawan kita. Itu latihan. Perlu sekali-sekali melatih memberi orang yang kita sayangi. Ya Allah itu biasa. Dan itu pun sulit juga sudah. Latih sekali-sekali memberi orang yang kada suah memberi kita, mengasihi orang yang kada suah menyayangi kita sekali-sekali. Ini jangan salah paham lah. Ujung bahaya ulang gitu. Arti bahaya ujung pian sekali-kali menyayangi orang yang kada penyayang kita, ujung pian menyayangi laki orang. Itu salah, maksudnya ini sekali-sekali orang ini kada pernah mantari gangan, orang ini kada pernah menunjuki ini dan itu lawan kita. Sekali-sekali kita beri gangan dan sebagainya. Ini artinya dah sekali-kali melatih hati kita supaya kawah berbagi kepada orang yang kada suah baik lawan kita. Itu bahasanya. Bahasa abang sekumpul sidin bersedekah diniatkan sidin dan dipadakan sidin si Anoh nang membenci sidin dipadakan itu nang membalik. Nah itu latihannya dan kita nih kada kawan apa itu begitu sudah nang halus kita balik gitu. Kemudian nang ketiga haramun, artinya barang yang diberi pahala jika meninggalkan dia dan disiksa jika memperbuat dia. Seperti ada contohnya, jadi haram itu diberi pahala apabila meninggalkan dan disiksa apabila menggawi. Ya Allah, berarti diberi kenyamanan oleh Allah Ta'ala bila kada tagawi, dan bila tagawi diberi siksa atau kesakitan oleh Allah Ta'ala. Artinya pahala itu kenyamanan, jadi kada mau kena. Kena bingung dong dipikir, belum sampai rumah belum mikirkan itu. Artinya sudah, jadi nggak ada ingat buka kitabnya. Wah, jadi cucu hebat nih kuni bahari jadi tahu arti pahala.
Yalah. Nah jadi haram itu adalah apabila kita kada manggawi, itu ulun meringkas bahasanya dah. Apabila kita meninggalkan diberi kenyamanan, maka apabila kita tagawi diberi kesakitan atau siksa daripada Allah Subhanahu wa taala, seperti main judi dan mencuri. Jadi main judi mudahan, judi ini berat juga, kesian hati berat. Kadang orang tua sudah kemabukan itu ada pentingnya hubungan itu, kadang ada penting nang inya maulah asik tuh mainnya kali mampi kesian ya nakon dia 100 rupiah nyaraminya doang asik dan dua. Nah itu seperti itu. Dan mencuri artinya mengambil sesuatu nam ampun kurang, jadi itu haram hukumnya. Banyak kayak lagi contoh-contoh yang lain banyak aja. Ini sedikit mencontohkan di sini. Kemudian makruh artinya barang yang diberi pahala jika meninggalkan dia dan tiada disiksa jika memperbuat dia. Atau jan gurulun bahari arti barang yang diberi pahala jika meninggalkan dia dan kurang pahala jika memperbuat dia. Lawan kayak sunat tadi. Sunat tadi kan bila manggawi diberi pahala, bila kada manggawi ya Allah ini anu pasangan ya wajib tuh karena lawan haram manunya sunat nih lawan makruh kayak pasangan. Membalikan sedikit ini bila manggawi diberi pahala, bila meninggalkan berdosa gitu. Kalau nah haram karena bila meninggalkan berpahala, bila kada tegawi bila nah haram tuh bila kita meninggalkan diberi pahala, bila tegawi diberi dosa. Sunat ini bila tegawi diberi pahala, bila kada tegawi kurang pahala. Makruh itu bila meninggalkan diberi pahala, meninggalkan, dan bila tegawi kurang pahala. Kayak kalau melawan-lawanan kita berbalik-balikan. Kalau wajib maju pahala, ya kalau haram nama pahala tuh mundur, artinya kada menggawi. Ini supaya nyaman mengatakan ya. Seumpama makan barang mentah. Nah ini barang mentah ini termasuk mundahari, artinya bawang mentah. Nggih, bawang. Barang mentah ini termasuk supaya membelungka ada pada makruh bang mentah juga. Semangka mentah juga. Jadi kalau bahari itu artinya makruh hukumnya memakan bawang mentah. Nah jadi bawang itu kan punya kita hendak baca capan bagus dipandang enggak dulu. Banyak ada makruh tuh. Banyak kayak nama makruh tuh banyak kayak seperti juga minum rokok. Berarti lain yang kami isap tuh minum. Kadang coba baca minum dah. Nah, kada tahu lagi lah. Kalau suah minum rokok suah. Mungkin bahasa bahari lah ini makruh. Makruh itu banyak makan yang panas makruh, panas lagi sup menjadi angkat jangan dihirup. Kada makruh lagi luyuh. Iya makruh punya ditiup makruh juga. Ini kipas angin bang guru aja awak juga nyaman. Ya Allah dihinakan hentai nggih. Anu makan minum tuh genang Rasulullah. Genang Rasulullah. Hendak minum tuh genang sidin. Anu kayak ini kopi nah berkat sidin kopi ini ada. Anu itu dilatih. Berkat sidin. Kenapa? Nang sanggup kena turun mendampingi kita ketika malaikatul mungkar dan nangkir di alam kubur hanya huwa sayyiduna wa habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keluarga berikan, anak berikan ke rumah. Ketika roh kita sendirian di alam bardah, di alam kubur, sebelum malaikat mungkar dan nangkir menanya man rabbuka wa man nabiyuka habibuna Muhammad, lebih dulu berdiri di sana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nah ini hati-hati kurang mengganang lawan Rasulullah.
Orang-orang nang di dunia saat ini akrab, nang kita bari macam-macam akrab, tapi siapa nang sanggup mendampingi kita ketika dahsyat ujian Allah luar biasa yang disebut fitnah kubur. Fitnah itu kan kesusah payahan, kesakitan, permasalahan yang luar biasa. Pertanyaan marrabbuka wa man nabiyyuka, ya kan? Wa ma qiblatuka wa ma ikhwanuka. Ya Allah, sampai nang pertanyaan nang 5 atau 6 tuh. Nah itu Habibuna Muhammad. Sampai di dalam talqin dikatakan siapa seorang laki-laki yang menyampaikan, yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala memberi kabar gembira dan kabar duka, tidak lain dan tidak bukan huwa sayyiduna wa habibuna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anu ganang ay mamiti nasi kaganangan lawan Rasulullah. Berkat pian ya Rasulullah nasi ada, berkat pian piring ada. Kurang bahari jangan piring daun pisang lapiknya. Almarhum Nini Ulun tuh sempat batapi karong bonek. Sampai orang bahari itu kayak trauma, baju nang buruk-buruk tuh sayang dibuang aja. Kalau pina terjadi penjajahan pulang, trauma kayaknya. Ini tuh batapi karong. Tuhan ini jujuran selawi rupiah aja bahari kawa kawin. Mangwah ini lah. Jangan kayak itu guys. Ini kadang-kadang lawas lah orang kawinan bertahan sudah. Ini 25 rupiah. Tahu pian berapa kan? Ini pernah dan sempat silin betapi karung bone. Bah, tapi guringin tapi nyaman tuh lagi dulu tapi bebinian pulang. Itu pun kada langis menapasnya usia bahama Allah Akbar. Kahaman ini pinando pulang. Hama itu pinando pulang. Allah, nggih kada apa-apa. Nah kita nggih anu ganang lah si hendak minum, ganang hendak makan, ganang nggih hendak babaju batapi ganang insyaallah pian kada dilupakan sini. Nggih. Kita apabila menyasah Rasulullah tu beting kaum sidin berjalan. Kita berjalan sidin buka. Menyasah kita dah. Liwar sidin sayangnya. Udah naik ganang ya. Dia bakal cara mengganangnya. Cuma mengingatkan lah karena bahwasanya sesuatu yang ada di wadah kita, yang di dekat kita semuaan berkat Rasulullah, berkat Rasulullah. Dan diingatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang terakhir mubah atau harus, artinya mubah itu harus ditulisin sudah. Yaitu barang yang tiada diberi pahala jika memperbuat dia dan tiada disiksa atas meninggalkan dia seperti makan dan minum. Hukum awal, hukum asal, makan dan minum itu mubah atau harus. Tapi makan ini bisa jadi sunnah, bahkan bisa jadi makan minumnya wajib bisa. Kulu washrabu, bedakan antara manusia dengan binatang, bedakan antara manusia dan binatang, kemudian bedakan antara manusia dengan manusia beriman dan dengan manusia tidak beriman, dan bedakan antara manusia beriman yang sempurna dengan Allah Ta'ala dengan yang belum sempurna. Ada perbedaan. Pun masalah makan, kambing makan, ayam makan, burung makan. Kita nak makan, kenapa jadi makan lapar parut sama yang daging ayam itu juga. Kenapa jadi makan lapar? Bedakan. Kulu washrabu. Satu dulu. Tiga hendak makan, kenapa jadi makan? Menjunjung tinggi suruh Allah Ta'ala. Allah nama menyuruh makan, Allah nama menyuruh minum. Kulu washrabu. Kulu makan, washrabu minum. Cuma jangan berlebih-lebihan. Allah ada ketujuh orang yang berlebih-lebihan. Kita berpuasa hari ini makan sampai teman-teman muntah. Itu maknanya Allah ada ketujuh berarti dibenci Tuhan. Sedang-sedang aja. Ya Allah. Yang sedang-sedang aja dah. Jangan pindah kelewatan. Nah ini. Apabila niatnya sengaja aku makan melaksanakan suruh Allah Ta'ala, benar-benar pahalanya. Benar. Mun makan pengguru jamunya anu sengaja aku makan untuk bekal beribadah kepada Allah Ta'ala bagus saja. Cuma kalau pindah kadah nggih betul makan guring ya
berdusta ngarannya. Jaka banyak nang berniat berdusta lawan Tuhan ini banyak sudah nang terjadi. Ini gesan ibadah sengaja kau makan gesan beribadah supaya kuat beribadah. Kalinya berdom. Allah berdustai kada salah nang mendengar, salah nang menyampaikan kurang tepat. Nang paling bujur menurut ulama niat makan minum itu satu menjunjung tinggi surah Allah Ta'ala itu dulu ya Allah. Yang kedua tadi beda kan punya kambing makan juga ini bedanya orang beriman lawan orang kada beriman beda. Jadi bedakan ketika kita hendak makan, ketika kita hendak minum, walaupun hukum asalnya mubah harus saja, tapi bisa menjadi sunnah, bisa menjadi wajib. Itu kan mau pahala Allah, nggak mau pahala. Kulu wasrabu ketika pian sengaja aku makan melaksanakan suruh Allah Ta'ala, pahala gono luar biasa. Yang ketiga, orang nang mulai ada mahabbah, ada cinta dan ada rindu kepada sang kerinduan Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, makan itu mah ikut Rasulullah. Seandainya Nabi Muhammad kada makan, kenapa kita makan? Seandainya Rasulullah kada minum, kenapa kita minum? Itu orang kekasih itu kaitunya. Orang kekasih itu sedetik pun kada pernah melupakan kekasihnya. Apapun yang digawinya seakan-akan terbayang wajah indah sang kerinduan hatinya. Sampai orang bahari itu indah melupakan nang Allah Subhanahu wa Ta'ala nang menolongi, nang membantu, nang ini itu saking indahnya sampai hendak minumnya diangkatnya telunjuknya. Mengatakan kisah Allah nang ahad lah nang ada, nang wahdah, nang maha esa yang disebut satulah, nang kada berbilang, nang kawa menolongi mengangkat gelas kopi ini tanpa Allah kada akan berkat siapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah waktunya sisa 5 menit supaya kita tuntung nih asar sampai ya kalau nah kenapa kalau dimamai laki mudahan. Nah itu ya harapan sama-sama. Jadi pelajaran kita mudahan ini diingatkan kita pulang lah ada apa kita mengisi waktu Tuhan ini melaksanakan fardu ain karena nuntut ilmu tauhid ini fardu ain bujuran ibadah apa aja bila tauhidnya kada bujur semuanya selesai. Tauhid ini pondasi asas akidah keyakinan. Nih jangan kedua yang disembah, nih pokoknya jangan kedua dari bang. Nah itu jadi nyatalah niat makan di dalam Quran Allah sebutkan kulu washrabu. Allah yang menyuruh. Jadi sengaja aku makan melaksanakan suruh Allah, sengaja aku minum melaksanakan suruh Allah. Ini bisa kada timbul karena pian lahatan menyengkel ditulis mau ada tulis di kertas belain supaya ingat. Nang kedua makan ini ya Allah jadikan nang ulun makan ini untuk ulun memperkuat beribadah kepada pian dan berikan kekuatan ulun. Ba'illah apa ilahnya beri kekuatan ulun ya Allah. Ini mun Allah kada memberi juga berarti kan adanya. Dan ketiga mutaba'ah dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makan mengikut Rasulullah. Jadi munnya nasinya kada sup menyuap pamulaan tuh barang ingat 3 jari. Zat sifat af'al. Belum masuk pang lagi. Iyalah 3 jari ikut Rasulullah dulu 3. Punya ada jarinya minta rela punya kada ada. Nah, oh ini ulun banyak aja bisa keluarga nang potong jarinya, potong tangannya kada ada. Nah, kayaknya sudah. Ini Allah al-insan yudabbir Allah. Dikatakan nah 3 jari 3 pamulaan barang pamulaan sekali itu barang bapak jemput sekali. Ayo lagi nak meganggam kayak ini kan. Nih, pamulaan tuh barang sekali barang pamulaan tuh ingat zat sifat afal. Punya sifatnya aja ada zatnya kan ya bergerak. Apa yang disifatkan? Ini nah ianya kesan kita dulu memakai jangan kenapa yang sampaikan ke orang senang terpakainya belum lagi belum lah. Nah ini
Sedang jangan lelah, mudahan nang ini nang niatnya tadi diingatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan tertinggal niat mutabaah dengan Rasulullah. Karena Rasul minum juga, Rasul makan juga. Dan semua itu punya harus tapi bisa diberikan pahala yang benar oleh Allah Subhanahu wa taala. Innamal a'mal binniyat, tergantung lawan niat lah. Nah ini pian tak ada ngalih tak turun mulai rumah tu alama nawabi syekhuna al-fatihah. Artinya apa nang niat paguluan tak nuntut ilmu ulah umpat niat itu alama nawabi syekhuna al-fatihah hendak mulai rumah. Alama nawah apa-apa nang diniatkan bihi alama nawabihi syekhuna. Jadi apa nang diniatakan oleh para guru kita, para urang soleh, para terdahulu kada kita, urang-urang nang alim berniat nak nuntut ilmu, alama nawabihi syekhuna al-fatihah. Dak tulak beli rumah nggih walaupun kada sampai tajurungkok muka rumah habis umur meninggal umma bi ghairi hisab. Urang mati nuntut ilmu mati syahid beuntung syahid akhirat kada disiksa di kubur umat rami. Mudahan nah kita bila bulikan sampai di kubur di barzah itu kena kayak orang hanya kawin. Jadi kada lawas lah dan kurang hanya kawin itu kan jangan kawin jangan diisukan malam aja betarusan. Taking dah kada hendak siangnya hari kan. Ini adalah wasallah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberikan ilmu manfaat lawan kita barataan. Mudahan barataan kita nak hadir di majlis ini diberi oleh Allah Ta'ala ilmu dengan berkat ilmu tadi kita selamat dunia dan akhirat. Mudah-mudahan baratasan selalu di dalam cinta dan kasih sayangnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan berkat kita nuntut dan berkat guru-guru kita barataan kita pun diluaskan rezeki yang banyak lagi halal, dengan rezeki yang banyak lagi halal dipergunakan untuk membantu menolongi akan kelancaran ilmu majalisul ilim, orang nuntut ilmu dan orang yang menyampaikan ilmunya agar kita termasuk di dalam golongan orang-orang yang disebut oleh Rasulullah kun aliman musa'alliman au sami'an au muhibban wala takunil hamis fatahlika. Mudahan kita kada jadi orang nang kalimat yaitu celaka dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudahan iman selamat barataan, keyakinan selamat, anak zuriat dijaga oleh Allah dan anak dijadikan orang-orang alim yang mengamalkan ilmunya. Mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kepada zuriat keturunan kita adalah orang yang bisa membahagiakan Rasulullah, membanggakan Rasulullah dan membanggakan dan membahagiakan kedua orang tuanya, keluarganya dan berkat mereka para penuntut ilmu dan kita yang hadir di majelis ilmu. Mudahan barataan wafat dalam keadaan husnul khatimah bi ghairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Nah kita ini barataan semarak majelis dan seterusnya berkat abah bisa kumpul sidin luar biasa ganang sidin isok Rabu. Nah hari Rabu itu adalah waktu mengganang sidin tawassulkah lawan guru ini itu amanah ya Allah. مناقب شيخنا الزين الغاني عاثر يشم عاثره ما له مرض مناقب شيخنا غال ولا قيامة لمن صاف قلبه شاف ولا هلال ومهبط الرضوان عند قراءته عند ذكر الصالحين منزل الرحمن حياته رحمة مماته رحمة وكوكب والنجوم نوره ظاهر ما ضر شمس الضحى في الأفق طالعة ألا يرى ضوءها man laisa zabah. Manaqib guru kami Syekhuna Zaini Ghani harum wanginya, mencium kewangiannya orang tidak punya penyakit. Manaqib guru kami mahal harganya, tidak ternilai untuk orang yang bersih hatinya dan tiada ada penyakit. Tempat turunnya ridha Allah ketika dibaca, ketika disebut riwayat orang soleh, tempat turunnya rahmat. Hidup menjadi rahmat, wafat jadi rahmat. Ia laksana bintang, cahayanya selalu tampak. Tidaklah tertandingi matahari di waktu duha terbit, di waktu bahwa tiada melihat cahayanya orang yang tiada punya mata. Mudahan kita diberikan rahmat berkat guru, selamat berkat guru dan berkumpul bersama guru kita. Amin Allahumma amin.
Amin ya Allah ya Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in. Allahumma aqdi bis-salamata was-sihhata wal afiyata lana wa alayhim wa ala bidikal hujjat wal guzat wal zuwar musafirin fil barri wal bahri minal muslimin wa qina sharral zalimin. Fansurna ya Allah ala al-qaumil kafirin ya mujib as-sa'ilin wa khtim lana bi khatimati as-sa'adah waj'alna min alladhina lahumul husna bi ziyadah bi jahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi وسلم بالشفاعة وعلى آلهم بوشيادة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا عالم السر منا لتهديك الستر عنا وعافنا وعنا وكلنا حيث كنا. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا في آخر كلامنا بقول لا إله إلا الله. اللهم إنا نسألك يا الله حسن الخاتمة حسن الخاتمة حسن الخاتمة بغير حساب. اجعلنا يا الله وذريتنا من أوليائك المتقين. اجعلنا يا الله وذريتنا من أوليائك المتقين. اجعلنا وأولادنا وذريتنا من أوليائك المتقين ومن عبادك الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا Maulana Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Banyak memohon keampunan, keredaan, maafi ulun, redai ulun, halali ulun, dan doakan ulun selamat dunia wal akhirah. Ulun pun selalu mendoakan buan pian mudahan kita beratan diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Minta rela, minta ridha, minta halal dunia akhirah. Akhirul kalam wa lakum minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbalan ya karim. Alhamdulillah masyaallah la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busra salatan tubashshiruna biha wa ahlana wa awladana wa jami'a masayikhina ومعلمينا وطلبتنا وطالبتنا من يومنا هدى إلى يوم
طالبتنا بثيابنا